Абзиара шәымаз. Абзиара шәымаз. Есшәахьа, ахәылбыҽха, ахәыҷтәы жәабжьқәа рымҩаԥгара иаамҭоуп. Зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа дзызҿлымҳахаша ажәабжьқәа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Инаԥшьԥҳа Ирина. Быҭәба Дамеи. Иахьа шәара жәбарц шәылшоит. Ахәыҷқәа аҟазара амаӡақәа ахьҭырҵаауа Аҟәатәи ахәыҷтәы рҿиаратә центр аҭаара. Аҟәа ақалақьи араиони абылра аҽацәыхьчара аҟәша аиҳабы иҿцәажәара. Амца иазку ацәажәара иацырҵоит ахәыҷӡақәа. Амчыбжь зегьы амшқәа рҭагылазаашьа. Анапкымҭа ссирқәа зымпыҵыҵуа ахәыҷқәа рацәаҩуп. Урҭ еиуеиԥшым аҽазыҟаҵарҭатә гәыԥқәа рахь иныҟәоит. Ԥсабарала ирылоу аҟазара еиздырҳауеит аԥышәа змоу арҵаҩцәа рнапхгарала. Аҟәатәи ахәыҷтәы рҿиаратә центр ахь дымҩахыҵит ҳкорреспондент Елина Инаԥшьԥҳа. Шәахәаԥш ҳҭыхратә гәыԥ иҟанаҵаз анҵамҭа. Сара есымша сазҿлымҳан, изларылшои ахәыҷқәа анаплыхқәа рыҟаҵара, маӡас иаҵои урҭ рҟазара? Иахьа сара исҭаххеит ҳамҩахыҵырц ахәыҷтәы рҿиаратә центр ахь, ҳҩызцәа рнапҟазара ҳбарц. Аҟәатәи ахәыҷтәы рҿиаратә центр аҟны 16 гәыԥ еиуеиԥшым ахкқәа рыла ишьақәгылоу агәыԥқәа аус руеит. Арахь иныҟәоит 4 шықәса инаркны 17 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Асахьаҭыхра иазҟазоу рзы асахьаҭыхратә хырхарҭақәа зегь рыла рыҽԥыршәартә аҭагылазаашьа рымоуп. Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи, иара убас амилаҭ инструментқәа рҟны ахәмарра, анышәыбжь кәаҳара, амҿлых уасҭара, аӡахра ақәҵара, аквиллинг ҟаҵара, атехника арҿиара иадҳәало анапҟазара. Ара ахәыҷқәа рнапала еибырҭоит аҳаирпланқәа. Аԥсуа бызшәа зҵоу рзы агәыԥ еиҿкаауп. 300-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа ара аҟазара амаӡақәа рҵоит. Ауадақәа ахьырзымхо азы ашкол Альфа ахыбрагьы рхы иадырхәоит. Даара исгәаԥхаша, сзызҿлымҳахаша збеит, аха аамҭа кьаҿ иалагӡаны зегь аилкаара уадаҩуп, убри азы сара зегь зеиԥшла сахәаԥшит, сахысит. Иҵегь аамҭа ԥшааны исҭахуп, гәыԥцыԥхьаӡа аусура сазааҭгылар, аха уи нас. Уажәазы сҩызцәа арахь амҩахыҵра даара аинтерес шаҵоу, ара арҵаҩцәа ҟазацәа шыҩзыԥшу агәра шәзыргоит. Даара сазхәыцроуп, иарбан напҟазароу сара иалысхра. Анапҟазара иаҿу зегьы ирзеиӷьаҳшьап аус дуқәа, аманшәалара. Елина Инаԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Абылра иадҳәалоу ацәажәарақәа аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәаны иҳаҳауеит, ҳҭаацәа ҳгәы ҳҽанырҵоит. Афымца шәаламкьысын, амца ааигәа шәымнеин, урҭ зегь амашәыр рыцуп ҳәа. Ауаҩы имч ақәымхакәа амца аҽарӷәӷәар, ицхраауа амцарцаҩцәа роуп. Амцарцәаҩцәа рнапы злаку аус ауадаҩреи аҭыԥхықәреи рацәаны иацуп. Мышқәак раԥхьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿ имҩаԥысит аицлабра «Аԥыза қәыԥш 2017» захьӡыз. Убра иусура бзиаз далыркааит Аҟәа ақалақьи араиони абылра аҽацәыхьчара аҟәша аиҳабы Ҭемыр Кәыҵниа. Абылра аҽацәыхьчара иадҳәалоу еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак еилылкаарц амҩа дықәлеит ҳкорреспондент Валериа Гәмааԥҳа. Бзиала баабеит. Ааи, арахь бтәа. Лассы-лассы иҳаҳауеит еиуеиԥшым аҭыԥқәа рыҟны амцакрақәа шымҩаԥысуа. Сара еилыскаарц сҭахуп, еиҳарак изыхҟьои амцакра? Амцақәа акрақәа зыхҟьо убриоуп, аӡын, арыԥхагақәа аҿакра иалагоит ауаа ирацәаҩӡаны. Нас, ауаџьаҟқәа ҿыц амца аҭаҵарақәа иалагоит, убысҟан ианыдымрыцқьалак, убысҟан амца ҭалоит ауаџьаҟ, убри ахҟьаны аҩны амца акыр ауеит. Иара убасгьы афымца мҩаԥызго адаҷқәа, ацәаҳәақәа анырмыԥсахлак, убысҟан убри ахҟьаны амца акра ҟалар ауеит. Иара убасгьы еиуеиԥшым арыԥхагақәа ҿаркуеит, убырҭгьы, зхала иҟазҵо ыҟоуп арыԥхагақәа, убырҭгьы иушәшәыроуп, убри ахҟьаны амца акра ҟалар ауеит. Амца ахьакыз аҩнаҟны раԥхьа излагатәуи? Амца зкыз аҩнаҟны иаразнак аҭел уасроуп абылрацәыхьчаратә аҟәшахьы. Насгьы иара убри анаҩс, аҩны аҩныҵҟа ачымазаҩцәа ыҟоума, алшара змам ауаа дәылугароуп, урыцхраароуп. Иаҳҳәап, иҟазар ахәыҷқәа, аҩны идәылугароуп. Амца зкыз аҩны иаарласны удәылҵыроуп, избанзар амца амч ӷәӷәоуп, ауаҩы имч аламшар ауеит арцәара. Ирласны иаанужьроуп, избанзар ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭа иҭанаргылар ауеит. Амцарцәаҩцәа ааиаанӡа иҟаҵатәуи? Амцарцәаҩцәа ааиаанӡа аҩны аӡыла иақәуҭәар ауеит амца аҽарыӷәӷәаанӡа, аха амца ӷәӷәа ахьыҟоу ааигәара унеир ауӡом, амцарцәаҩцәа урзыԥшыроуп. Агәыла, азла адырра руҭароуп, амцарцәаҩцәа ааиаанӡа уеицхыраароуп. Иҟалахьоума убас еиԥш ахәыҷқәа аҭел ишәзасны амцарцәара шәахьӡартә еиԥш? Уи изы ахҭысқәагьы анаҟало ыҟоуп, аха иаҳаракы ахәыҷқәа амца анырҳәо ауп. Убри иахҟьаны аиаша ахьыҟоу ахь ҳамцаӡакәа амца ахьырҳәаз ҳцаргьы ауеит, избанзар ахәыҷқәа ус амц ҳәаны аҭел иасыр ауӡом. Иаҳҳәап, ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо аҭыԥ аҟны машәырла амца акыр, усҟан иҟаҵатәуи? Ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо амца акра анаҟалалак, аиҳабы арҵаҩы адырра ирҭароуп. Нас иара аиҳабы иаразнакы адәылҵырҭа аҭыԥқәа зегьы ашәқәа аадыртуеит, ахәыҷқәа адәахьы ирласны идәылҵроуп. Насгьы уи изы аҭагылазаашьа анаҟалалак, ахәыҷқәа ирманшәаланы адәахьы идәылугароуп. Уиаҵәҟьа убри азыҳәаны имҩаԥаагоит аурокқәа, ахәыҷқәа зегьы ирдыруеит амцакра анаҟалалак рхы шымҩаԥыргаша. Амца зегьы аналҵуаз аӡәы дзалымҵызар, иҟаиҵар акәи? Уи изы ахҭыс, уи изы ҟамлароуп, уи изы анаҟала, аҩныҵҟа иҩнахаз иаарласны уа дшыҩноу адырра ҟаиҵароуп, ихы дирбароуп, аԥенџьыр ԥишаргьы ауеит, хыхьынтә иҿиҭроуп абра иара дшыҟоу ала. Имаҭәа ишәыхны иҟьароуп, дырбарц азыҳәан убра дшыҩнахаз ала, ацхыраара иоурц азыҳәан. Амца зкыз ахыбра аҟынтәи ауаа дәылҵырцаз шаҟа аамҭа рымои? Амца зкыз аҩнаҟны алҩа бааԥс ҩначуеит, убри алҩа рацәахаанӡа, ауаҩы иԥырхагахаанӡа ддәылҵыроуп. Иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Валериа, уи ҳара ҳусоуп. Абзиараз. Ҳдырраҭара иалаҳархәуа ахәыҷӡақәа рхатә гәаанагарақәа рҳәоит. Уажәы урҭ амцарцәара атема иацырҵоит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Бара ибыхьӡуи? Сара исыхьӡуп Салима. Дамир Делба. Сара исыхьӡуп Диалина. Исыхьӡуп Мира. Уара иухьӡуи? Инар Шоуа. Бара ибыхьӡуи? Сара исыхьӡуп Ника. Иҟаҵатәу уҩны амца шакыз убазар? Аӡы ақәаҳҭәоуп. Аӡы ақәҭәатәуп. Аӡы ақәҭәароуп. Бара иббеит аҩны амца шакыз, иҟабҵои? Ҳарҵаҩы ҳрыԥхьоит, ирцәажәоит. Ауаа ирыцхраауада ибылуа ахыбра аҟынтәи адәылҵра? Ауаа. Амца арсит, амца дырцәеит, амца арцәаразы аамҭа рцәымцеит. Амцаҩцәа ранацәа. Ауаа ирыцхраауада ибылуа ахыбра аҟынтәи адәылҵра? Ника, бара ибдыруама? Ааи, сара издыруеит ауаа. Ахәыҷқәа асԥичка иалахәмар рзыҟамлои? Избанзар, машәыр ҟалоит. Аҩны амца амгарц. Аҩны дырбылуеит. Амашәыр ҟалоит. Ҳнапқәа былуеит. Аинар, уара спичка укума? Мап. Бара ибдыруама изакәу амцарцәага? Исыздырӡом. Шәара ижәдыруама изакәу амцарцәага? Амаҭәа ршәуп. Амца зырцәо. Амца зырцәо. Амцарцәаҩцәа иҷыдоу амаҭәа зыршәуи? Ауаа ианыршәарц. Рымаҭәақәа амца амгарц. Зегьы ирбарц амца зырцәо. Ауаа иҭахарц. Иббахьоума амцарцәаҩцәа? Ааи, амца андырцәоз. Ҳазҭалаз амчыбжь амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо далацәажәоит Сариа Гәмааԥҳа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара сышәзалацәажәоит амчыбжь зегь амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Уаҵәы аҩаша, амш шәшьуеит, аԥсҭҳәақәа хылоит, аха нас амра ԥхоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 10 градуск иҳаракхоит, уахынла 2 градуск рахь илаҟәуеит. Ахаша, аԥсҭҳәақәа хылоит, аҳауа ԥхара ҽынла 11 градус, уахынла 4 градуск ҟалоит. аԥшьаша, амра ԥхоит, аҳауа ԥхара ҽынла 12 градус ҟалоит, уахынла 6 градуск рахь илаҟәуеит. Ахәаша, амш шәшьуеит, аҳауа ԥхара ҽынла 12 градус ҟалоит, уахынла 6 градуск рахь илаҟәуеит. Асабша, ажәҩан аԥсҭҳәақәа хылоит, аха нас амра ԥхоит, ҽынла 12 градус, уахынла 4 градуск ҟалоит. Амҽыша, амра ԥхоит, аҳауа ԥхара ҽынла 10 градуск, уахынла 6 градуск ҟалоит. Амш аҭагылазаашьаз абри ауп ишәасҳәарц исҭахыз. Есымша ишәыцзааит агәалаҟазаара бзиа, абзиараз. Иҭабуп, Сариа, шьҭа иаамҭоуп адырраҭара ахыркәшара. Ишәхамыршҭыкәа, есшәахьа, шәахәаԥшла хәыҷтәы жәабжьқәа. Ҳаиқәшәоит даҽа мчыбжьык анаҩс. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳауеит ҳара, Инна Ԥшьԥҳа Елина, Быҭәба Дамеи. Абзиараз! Абзиараз!